Bro, tadi kita dari sono tuh ya lumayan banyak sih. Sekarang kita pindah nih. Kelihatan ada empang bagus nih. Tadinya sih empang pemancingan, cuma udah nggak kurus. Jika ada macam-macam di sini. Sama si ibunya boleh mancing katanya. Bebas. Nih gue dagang. Hari Sabtu or hari Minggu, saatnya kita kumpul dulu bareng teman yang satu hobi. Kita keliling cari spot buat mancing. Ayo mancing, yo ayo kita mancing. Sekedar refreshing biar enggak pusing. Ayo mancing, yo ayo kita mancing. Cari hiburan, ayo kita mancing. Siapkan peralatan, jangan lupa bawa umpan. Berdoa biar pulang bawa ikan. Pantengin coba lampu, jangan sampai terlewatkan. Ikan makan, kita gentar langsung strike, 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 strike. Itu ikan bos, ikan bos, ikan bos, ikannya bos. Ikan bos, ikannya bos. Mas Bro, kita sambil nunggu ikan makan nih. Ini baru sekali nih mancing disediain tiker nih Mas Bro. Disediain tiker, sempat elit. Depan juga ada tukang nasi uduk, lontong sayur. Coba kita lihat Mas Bro. Enak banget nih, nih. Ya mantep dah, ini namanya bubur. Nyapaan kalau itu Bu? Bubur, Pak. Pakainya Somai. bukan, kalau di Bukan, iya seperti sama Oh, tapi gitu. bukan mamai. apa? Nih gunting nih, maaf. Yaudah deh, Bu. Lontong ya Bu ya. Kita tunggu. Jangan sampai terlewatkan. Ikan makan, kita gentar langsung strike, strike, strike. Ikan makan, kita gentar langsung strike, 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 strike. Topret. Lumayan. Taruh. Lontongnya orang keronjo dan Nyawa bukan buaya. Mas Bro, gua lari Mas Bro. Mas Bro. Apaan nih? Wah, betok lagi Mas Bro. Mantap. Mas Bro,
mentok. Lumayan 3 jari. Mantap keren. Double strike kan lu. Double strike. Mas Bro. Betok lagi Mas Bro. Gini Pi. Hah? Dalam juga. Dalam enggak? Wah, gede itu. Mas Bro, kayaknya udah siang juga nih, udah mulai panas nih. Lumayan sih di sini dapat tuh banyak juga. Kita balik dulu lah, kita johor. Kapan-kapan kita satronin lagi nih Mas Bro. Ayo friend, kita balik dulu. Oke, friend yuk, kita balik ya.